Duty nangbar-etlo don atum, non abangke duty nangbar-etlo jo. Kam along vang-etlo, pini klem ke kopi kam mane ho. Machine van ne vanve ne. Grass cutting ne ho. La field ami cutting a-machine abang jo. Paklangpo dei, laso grass cutting machine vanpo pu pini ho. Laso machine ne belek. Halahai kepan-i machine ne belek. The labangke halaso machine ne pan-i no. La ili le chevek ling le kepan-i nang re re machine abang heno lake jo. Ke kang machine kangdoi ajat. Solai ni laso machine masi panpo lake. Pan dale jo. Pan-ilo lahai ta. Jo, pu anta lo jo dip phlir lo jo. Laso bap cutting ning de ho machine van bon pu ne kaprek machine vanve. Laso machine masi cutting ning de ho. Siksak o anta laso machine ne cutting longle phur jok titi. Lasi ne non pan-i nangpo. Machine ahormu en damlang ho. Machine ke lahenlo, machine ke grass cutting machine. Lapen si non neli pan nangpo. La pan dam nangpo ho, neli machine ahormu en damlang. Abit tekang aja ho. Damlang ne machine ahormu. Dak ke tharve pangphar chingri re. Ajahak ke pangphar lang, ajahak ke theso lo, ajahak ke thethe-o lo titi jo lang itha. Lahai nonsi pangphar lang don atum tharve ta. Ko neli nangpaklang thupo, lake nonsi pangphar lok lang. Ko neli nangpaklang thupo, hala dak abangke atheso side lo. Laso arong abangke atheso side lo, rang ino the cher cher lo jo, thephro side lo. Pangphar ta pangphar bom lang. Dak ke tharve pangphar pathe ke lake a-time table ave, ning hang ling pusonsi apor, la-an apor si pangphar, la-an apor si pathe pu bu thekthe. Hodai mata pangphar, hodai mata pathe, pathe lot lo, pangphar lot lo la ingon. Jo non ta pangphar thu, pangphar bom lang, patheso ta theso phro lo. Ako ne along adim nangpaklang thupo, hala ke athethe vit vit lo, athethe-o lo, chome chit lo. Ladak abangke, jo labang nonsi pangphar ta dolang, atheso ta dolo, hala atheso phro phra theklong lake di nanglitum ta. Jo lasi tharve abangke Bangalore, Kerala, Chennai, lapu area an ke mane kopiloma puji. Hyderabad jo lapu a-area an abangke tharve abangke time table ave, kepangphar kepathe apor chethanthe, kai mate pathe, kai mate pangphar lo. Tharve abangke Bangalore, Kerala lapu area an abangke alongle tong ke me-o lo ne, ante atharve tong anijom lo ne. Laso tharve atum ajo van pate patheji mene mate pathethe ne chinine detlo labang ke neli ta. Neli nangpaklanglo la ingnon, pangphar pangphar bomlo. Ako athe ta dobomlo, athe cher cher ta la ingnon, jo athe suprapra lahai ke. Athe kethe ta do neli nangpaklangpo, athe kethe. Hala ke pangphar dapnai atumlo, athe kethe ta do neli nangpaklangponji mo an. Neli non dambomlo, hala tang paklang dampo. Sere hormu dove ladak ke, la sar atum abari along ke barrier lolo lake. Lahai ta thisiri lo mati ti ho nanglitum ta chinilo. Men ni nanglitum le punon kemenlo lake jo. Padu ches nang neli mo an nangchelipo. Oh. Patum kechobipo pamen nang pu jo bang karli chodetlo ke lang tha. Karli chodetlo. Thilu thu ke la, thilu ta dove dak ke, ha bagan bole pu det tame. Thilu ta do. Ason ason thisiri do. La ta thisiri lo ho, halaso apor, thisiri ason la ta kaprek seta lake. La ingnon athe lahenlo. Lake itum jo ta do ho, hala ta do itum jo ta, across athe ke. Across pusi pupu nelitum ke, kosonne nanglitum ningje chinine nanglitum koson dong hangne. Across athe lo lake. Ko neli nangpaklang thupo kaprek kaprek athisiri do ladak. Badam ta do. Badam ho pan jo arong do, badam arong ta. Arong dede, arong dede do. Video bang se dinglenpo seta nanglangdunbomlo neli pi pisi nangpaklang ma ke. Thisiri amukha do dak ke. Sar atum abari thepit. Ko-an ma laso alongle kethe ke 70 hectare ta alongle do dak. Sar atum alongle 70 hectare an alongle kethe do. La-an an tangte bita. Tharve. Tharve. Lapen ke ason ason athisiri dolo dak. Thisiri le si hetlo. Chui pute chulik longlo, chu longlo. Setame kopilo ma lik dur serum chibi-oi aphan abang longle. Chui pute chulik ke chulik longlo, chulik pen chu longlo. Ne lahai horom nang-en ho, machine hatiar atum ne tekang-et. Lahai henlo ho, non non cheponpo. Bap kepan a-machine hatiar lake machine jangthu. Lapen wire ari lapen ke. Hormu kebanai hormu. Thisiri nangpaklang ponpo lapu pensi neli non dampo. Dak jota ke hewa deng dolang ho puke. Setame neli halapu hem adung along garden along pan nang dolang, hala pan rongpo pini ke. Langtha don atum, thilu ta ajat ajat jo. A-color lake ke-er ajat jo langnon jo. Athisa ke-er ajat lo lake thilu si. Thilu ta dove dak ke bagan lo langnon jo thilu. Thilu ta dove, thisiri do mane dak. Kaprek kaprek ason ason athisiri do. Lake Karbi Anglong kachedan sai athisiri lo dei. Menduram me Supreme. Thilu ta kaprek kaprek do. Video abang si dinglenpo don atum, neli ta. Nangtum aphan nangpaklangji aphan he kahelat lak hui lo ho. Barrier lo. Sar atum abagan along si helat ave la neli ta. Lahai machine hatiar nang-en rom rom. Nang langdun bom non dei, pipi thisiri ma kedo ke. Halahai ke dalim arong lo. Labang ke sopota arong lo, langnon lake athe. La sopota ta athe belek belek do. Dingchorja ajat ta do lapen Bonglong Tongtang ajat ta do, labang Bonglong Tong ajat lo, langnon la ta thisiri lo, dokvit lo la ta kemen ke. Anpar ke laso thisiri men abang ke chinine neli ta. La ta thisiri lo. Madam nangthan isi abemar kedo atum cancer pu ne, pi pu ne ho. Laso bemar kelong atum ke lahai thisiri si chonai do, lahai thisiri pen me-o pusi thanlo. Amen abang chinine, thisiri amen abang ke langnon jo. Jangphong athe so nangsum doi phrok. Kemen dokvit kedok angsam ajat. Hai tame jang abo ta jangphong abo pen chinglit koilo. Abo cher cher nat seta. Athe lahenlo langnon. Arvo pangthekji pute la arvo pangthekji non. China atum le kechor rat abang le belek, hala China atum kechor jangphong ason kangtang rat abang li lake. La le belek langnon. Jangphong abo ason dolo ta. Ta isi athisiri lo. Per lapu abang ke dalim, dalim ke apor avelo, non ke chingjui-et lo. Yo, avelo non ke athe avelo, dalim abang ke arong chona lo. La ta class athe lo langtha. A-color la le belek langnon. Jo color belek belek halaso jo pamuni li first nangpaklang a class le athe belek color lake ke. Pilama luthung thung ajat langtha lahai ke. Luthung ajat laso color e. Jo. Color belek belek do. Ata thisiri lo, chumi horn side lo dak, ihan ke thisiri side lo. Halahai abang lichi arong, lichi athe avelo non ne bang phar phela. Lake badam arong lo. Arong bi-o lang badam arong lo ke. Koni nangpaklang pon bom badai. Laso tharve abang ke athe the vit vit la neli nangpaklang badai. Nangphar langnon, nangphar dokang. Chingjok, chingjok dun bom. Jo athe nangpaklang po, tran tran, je, langtha. Jo. Lake chumi paka paka lo jo, athe the vit vit lo jo. Pathe paprang atum lo. Lapen ne pathe dap dolang along pen along dak ke la. Si pathe paprang pule pidet tame arnisi lo man tu kemen si chelonglo, nelitum video along nangtum langdam te theklongpo. Kemen chu ta arnisi lom het la. Ne langnon lahai ke kepathe paprang atum lo. Langnon. Jo, angphar ta ke dobom lang, athe ta the vit vit lo langnon jo tharve ke. Lasi Bangalore, Kerala, Chennai, Tamil Nadu pen kaprek kaprek area along ke kopiloma. Hyderabad. Laso so area along ke piloma tharve ke atem table ave pangphar. Kaita pangphar, kaita pathe. Langtha jo. Si pini avideo ke lapu-an si kangtonlo don marli atum, dome thakme, bye.